Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi masih di Buro Tani 14. Terima kasih yang selalu support. Semoga hari ini teman-teman masih lagi diberikan kesehatan, diberikan kelancaran dalam mencari rezeki, dimudahkan segala urusannya. Masih nggak lupa juga untuk teman-teman yang mungkin di luar area Kota Blitar ataupun di luar area Jawa Timur ataupun di luar negara Republik Indonesia, semoga video dari kita sedikit banyak memberikan informasi, referensi dan hiburan untuk teman-teman semua ya. Oke, hari ini saya akan update sore ini ya. Ini sekitar jam 3 sore. Pantai Tambakrejo mau start surut. Jadi mungkin ombaknya yang biasa besar di sana itu agak berkurang. Nanti kita akan berburu ombak di Pantai Tambakrejo di sebelah sana. Ayo ikuti videonya, semoga bisa menghibur teman-teman semua ya. Jadi di sebelah panggul sana nanti kita akan coba lihat di mana ombaknya di sana. Kita berburu di sana. Oke, jom kita terus ke videonya.